Una know say we don already dey tell Edo State government since for how many days, how many weeks, months, say Kelly Okugbowa, popularly called Ebo Stone, and his PSROT team, they have been constituting nuisance, wreaking havoc, causing untold hardship, causing mayhem to Edo people. They have been reckless. They have been so forceful, as in they are fierce. They've been unleashing terror to Edo people. And it has become too rampant that every day you must hear one negative news concerning Ebo Stone and his team. And some people have been trying to shift the goalpost. And I've always said it. Edo people did not appoint Ebo Stone. You understand? And anything that Ebo Stone does, we link it to Edo State government because it's not our business. You understand? Because Okpebholo is the governor of Edo State, even though we did not elect him. He's the governor. But so every actions of persons in his government, we will attribute it to him because he's the head. So now, we have always been calling out Edo State government that this government is become thuggish, it is become toxic, becoming toxic, it is becoming very vindictive, and everything we see is, I really don't know how the word to use. Everything we see in this government is as if they are at war with Edo people. It's as if they are not happy that Edo people did not vote for them in September 21, 2024. So because of that, they are trying to unleash that anger on Edo people. That's why they are very brutal in their approach. They are very, very brutal. Abeg, una dey press share. Very brutal in their approach. So we've been watching things lately. We dey watch wetin dey happen. I've been trying to understand. Because before me act, I dey do all my mathematics, look every sides of the coin. You understand? Because coin get two sides, but you forget say that round side still dey. When beyond, if coin fit stand in different sides. So because of that, I dey always dey x-ray things before I do am. And now I don dey watch. I come dey ask myself, because some people say if dem don act finish, you see Ebo Stone, you go do one yeye this thing. You go do one yeye video with this thing. We have cautioned them. We have done this. I come dey think and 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 I now realize that these guys cannot be this terrible if the leadership is sane. These guys are a reflection of their leadership. You cannot have a democratic person and you see their followers be behaving undemocratically. You understand? You cannot see a quiet person and his followers, they are not behaving like Agberu. It's not possible, because he will not even entertain such. You understand? It is because of, I have said it and I'm still saying it, Ebo Stone has a high propensity for violence. You no see the person wey be oga for, wey carry am dey follow the APC, Philip Shaibu. Oshiomhole said, he said Philip Shaibu has an high propensity for violence. And if he's not the one mentoring Ebo Stone, pushing Ebo Stone, which we all know now that na Philip be Ebo Stone oga. It's obvious. Distinguished Honorable Omosede Adenomo, the White Lioness of Obia. God bless you. Thank you for joining. Edo people, we are winning the war. So, the guy has a high propensity for violence. And that's why his team, the only approach they understand is violence. We have seen pictures, videos of how reckless these people have been in the last 3 months. And we say no. We say kabudu rejectamenta. We say enough is enough. And their activities yesterday, abi on Wednesday, was the last straw that broke the camel's back. It was the last straw. Just few days ago, we saw a video of Ebo Stone spraying and mutilating the naira on supposed street girls who they chased out from Iyama. They were in his lounge. They were in his lounge. He was even spraying money on their buttocks. So disgusting, so nauseating. Bobrisky was spraying in an event. The same thing with Cubana Chief Priest. But these people, they were not above the law. They were arrested and charged and persecuted. So my people, in the next coming days, you will be seeing Ebo Stone being charged and persecuted, because we have told the EFCC that Edo people, they are interested in this issue. Edo people, they are interested in this issue. Because you cannot at one breath tell us that these prostitutes, they are useless, you have been chasing them. In another breath, they are hooked up in your own facility. That is double standard now. And if the EFCC do not also persecute Ebo Stone, it is double standard. It means they are being selective. And we have told them that we will take our protest straight to EFCC office. It will be a showdown in this state if they do not. They have called me and I have told them if they do not. Because you see, enough is enough. People cannot continue to act with impunity in this country. And the why this country is like this is that government officials behave with high level of recklessness and impunity. They feel that nothing go fit happen. They feel that nothing dey happen every day. And we will continue to expose them. We will continue to deal decisively with them. We have platforms that we will use to expose them. And if the security operatives that are saddled with those responsibilities do not act, we will force them to act. We will force them to act. These APC terrorists that they have been constituting nuisance, constituting havoc in this state, we will bring all of you one by one to book. You people are not bigger than this state. You are not also bigger than the law. Even in my own community, those ones that have also been perpetrating violence, we are coming for you. Una day go soon break. Una day go soon break. Una day soon, we dey wait, wait. See, they say the long arm of the law. E get why they use that word, long arm of the law. E must catch up with you. Justice, you dey see law so, e dey tey well well. E dey tey. E dey tey. Na im make dem dey use the word, the long arm of the law. But very soon, it will catch up with all of you. Those ones wey dey my community, it will soon, una own don already dey near una doorstep. It will still catch up with you guys. Because you cannot continue to oppress, intimidate people just because you guys are in power. Ebo Stone turned himself to a demigod. He thought he was bigger than God. He was all over everywhere. Everything they must call Ebo Stone. Everything happening in the state, it must be linked to him. I see somebody wey dey write just now, one of my friend, I no wan mention him name, dey talk, now the street will be filled with these prostitutes and this, and I asked him one question in his post. Is it only Ebo Stone that can do that job? Is it only Ebo Stone? Is it only Ebo Stone that can do that job? We have 1,000 people in this state that we have 1,000 people in APC that can do that job, and they will do it well. And just like I've said, I want to commend the governor. I want to appreciate him. I dey always dey tell una say me, I'm not an opposition leader. I'm not a card-carrying member of any political party, but I am a supporter of Asue Ighodalo and Governor Godwin Obaseki. So we have told them that Edo belongs to us. Edo belongs to every one of us. And what we need is a sane society. A society that everybody is equal, that nobody is above the law. And we want to commend Okpebholo for taking action immediately by banning the activities of this notorious PSROT. If not, we have already concluded plans before to hit the street that by Monday, to shut down the street of Benin, so that both the world, the whole world will come to our rescue. That we cannot continue in a state where if you move here, you see thug, you move here, you see thug. If you move here, you see thug. They have taken over the state. So, they don on my gen. So, we want to thank the governor for listening to the cries of Edo people, for hearkening to the voice of reasoning, for doing the needful by disbanding the activities of the notorious PSRO, untrained, unprofessional, uncloud, very notorious set of human beings. They have caused mayhem to a lot of Edo people. Pains to Edo people. And for that, I go appreciate the governor, and I go commend am. I go commend am for this job. I go commend am for this work. Na God go bless am. Na God go bless am for this good announcement. If you notice now, if you go to the street of Benin, if you do interview around the state now, the whole state, they are jubilating. Everybody dey happy for the state. And I'm not capping. If ITV now, or call anybody, say make dem just do survey now around. Make dem just do survey round, say wetin be the, as dem disband PSROT now, wetin be their response to the government? You see am say all of them dey thank the government. They are happy. Edo people, they are happy. But at least by tomorrow now, these notorious people will be out of the street of Benin. And Edo people will have a breath of fresh air. We are not saying do not constitute any team. We are saying they should be civil. They should put human face. They should be professional. And like I said 2 days ago in my video, I said Ebo Stone should be excused. Even the deputy would have been tried. Because Ebo Stone has an high propensity for violence. And that's why you see those his boys, they act like that. Because he give them target. If you see the way that they follow driver, they enter motor, they drag steering. Nobody, you don't need a soothsayer to tell you that these guys, they have target. And they know if they don't meet to the target, maybe Ebo Stone fit flog them or fit mess them up. So these guys are very desperate to meet their target. That's why they are acting like animals in the street now. And we want to thank the governor again. Thank you for excusing these people first. And let make Edo get peace first. At least in the next 1 week now, we no go still hear one bad news from your government, Okpebholo. We no go still hear, because every day na one bad news before. Secondly, I see a video yesterday. One clown, abi how dem dey call am? One non-entity wey dem dey call Cassie. He go do one video for front of EFCC. He say he write petition. He say he write petition against so many people for Obaseki government. First, I'm not an appointee of Obaseki. I'm not in his government. He say he write many this thing. Say against them, say they spray money. I looked at him. I said, this guy's, his level of illiteracy is jaw breaking. It's unprecedented. He's a fool. First of all, you can't. I no even fit get money. So no talk of the one wey I wan spray. Because for that video, say even the guy that went to submit the petition. First of all, I no get money. I'm just an activist. I'm not a politician. You understand? And I no get money to spray sef. You understand? Na me dey find people wey dey spray me. You understand? I'm not a politician. I'm not an office holder wey I wan see money spray. Second, he doesn't even know and understand the workings. You understand? He is unintelligent that he doesn't know how these people operate. He say he carry petition. Is it just to carry petition? And I knew that it was this same desperate Ebo Stone that sent him to go and do all those nonsense. Because some persons who are my friends reached out to me concerning Ebo Stone and all that. And I told them, first, I don't have any personal problem with Ebo Stone. You understand? And some people, then, because some of them, they were trying to insinuate that na Albert na send you, maybe you dey work with Albert. I told them that me and Albert, we are friends. I will not deny Albert. Because for me, anybody wey dey work for the greater good of humanity, na my friend. That's just the truth. Anybody that is working to make sure society becomes better is my friend, and I will support such persons. I will use my own platform, my intellect to support that person. And that's why I've given Albert 100% support. And I will continue to support him because the boy means well. The boy means well. The boy wants a good Edo. You may not like his approach because we all have our approach. My approach is different from Albert's approach. But you cannot question his commitment to the greater good of Edo people. You cannot. Forget say one or two people here and there dey get problem. But first of all, look at the root of those problems. So you cannot question Albert's commitment to the greater good of Edo people. I can tell you that. Yes, we may adopt different approach. You understand? Because wetin I dey always dey tell people, if all of us dey go Lagos, some fit decide to use plane, some go decide to use road, some go decide to use sea. The major thing na make we get to Lagos. The major thing na make society better, make Edo better, make we get rid of these tigers and lions. Let Edo be a safe place for investors to come in. That is our goal. I do not have a dog to fight. And those persons who called me, I also told them I do not have a personal problem with Ebo Stone. Me and Ebo Stone, we no dey drag anything. We never stay anywhere. We never play before. We never sit down before. But what I saw about him in the last 3 months, I saw a loose dog. I saw a tyrant. I saw a man who was power drunk. First, that committee wey e dey, they should go issue by tomorrow morning. Ebo Stone should return every government property in his possession. He should return it o. He should return it. All those vehicle and siren wey dey take dey waka up and down since. He was privileged to that because dem dey claim say na PSRO team, all those buses. Ebo Stone convoy sef pass deputy governor convoy. So he should return those buses. If not, na so dem go go him house go collect am. We will mandate the government to go and collect those properties because he himself, you know, people dey forget so soon. And I dey always talk am, chichi dodo na most Nigerians be. You hate something, you claim you hate something, but you want to benefit from that thing. You say government people, by tomorrow, respect yourself, Ebo Stone. Those buses and those, I dey see your convoy now. Just go return them. Go return them. If you be committee chairman, you are not even entitled to even an Hilux. Not to talk of say you dey use Land Cruiser, you dey use Hiluxes as backup. As who na? Now that office, you no dey there again. I believe the only place wey you go dey now na maybe that your, wetin dem dey call am? Vehicle recovery. And una no get vehicle wey una dey recover again. So just suffer, go return those vehicles. Go and return it. You are no longer the PSRO team wey you need all those your plenty convoy. And no be say you even need am, but because you wanted to just show off. How can you say you dey use Land Cruiser? Hey, vehicles that you recovered, you just take one of them. Dey use siren. One go dey back, one go, you dey enjoy, dey buga. Even fueling those cars, una reach for Edo. I no wan dey hear say Edo State no get money, because how come Edo State take dey fund, dey fuel those cars? Bus go dey sef. So abeg, I use God beg una. By tomorrow, we want to hear say Eboso don return every government property in his possession. Make e dey use that Sienna. E get one Sienna wey e dey use. Make e just dey use that one. Make e dey use his Sienna peacefully. I no dey for that one. He should be using his Sienna. At least every other committee members, dem no give them Hilux or bus wey dem dey use. Eboso should be using his Sienna wey e get. That Prado, abi that Land Cruiser wey e carry dey use, he should go and return it. Those Hilux, he should return them. He should return them. So we are telling Edo State government, because you cannot tell us say na so people collect motor, collect motor. The motor now you share am give Eboso. Make dey use that kind convoy. So tell him to go and return those cars by tomorrow. Or the committee should go to his house and pack the vehicle and go and keep in government. I'm gonna see video now. Cassie, wey head no correct. Very notorious boy, this Cassie. He go tell you say na pastor. I no know the kind pastor wey that one be. Very notorious. Very irresponsible. And they really talk and say, water will always find its level. Water will always find. You no see the person. E get some kind people that cannot work for me. That's just the truth. I cannot use them. Never. I want to tell you, unintelligent people, tout, I cannot use them now. I can't. Water finds its level. Now make you say Eboso and the Cassie, their brother Mike. Now those are their, now those kind people, they fit work together. Because na dem dey reason in the same frequency, na dem dey the same level of reasoning. Na dem dey the same level. No be people like us. So that's why you see say the Eboso fit use those animals wey no know their left from their right. So for me, Eboso should first of all go and return those vehicles that are with him. He cannot be driving convoy. He's no longer the state coordinator PSRO. See, he should go and return those vehicles. Make they use that Sienna first. Make they use that Sienna. And we have also told the, I don make am clear to the EFCC. Edo people all over the world, they are interested in this case of money mutilation. Cassie wey no well say him give, him go, he dey show about video, dey show, dey say him carry petition. This boy is just a daft. He's just a fool. First of all, do you know when the EFCC started enforcing the CBN Act, Section 21, subsection 3? When? It was this EFCC chairman that set up a task force to enforce that law. If na past videos na dem wan use, all those the Cubana, the Obi Cubana, you know how many politicians for dey prison? Dem for don dey prison since now. Dem for don go carry the whole country put inside prison now. But the enforcement started in February, abi March. And at the time they arrested Bobrisky, they set up the enforcement team in all their zonal commands to start enforcement. So tell me, bringing somebody's video sef, ma see educate Cassie because e no get sense. So if you even go bring person 2023 video, it is null and void. If you go bring person 2022 video, it is null and void. You understand? The law has been there. It was enacted, 2007, amended. But the truth is that they were not enforcing it. So now when they take start to dey enforce, and every activities after they started enforcement, they can now back it. They fit go arrest and arraign such persons. No be wetin don happen year 2000, year 2020, year 2021. Then you dey go dey bring am come, dey say that somebody spread video 3 years ago, somebody spread video for. That means all the Obi Cubana, dem for don arrest them now. All the Jules Zaza dem, dem for don arrest them. All the people wey, all the big boys wey go Oba, dem for arrest them for Oba now. Dem for don even play the clip, arrest all the people wey go spray money for Oba. So, Cassie is a daft again, I repeat, a daft. He's a daft. And that's why people like, he carry paper, I don't know where he go print paper. He say, I have submitted this petition, and I've also, even the boy that submitted the, you no even know my name. So if you don't know my name, I'll still tell you my name. My name na be Comrade Gbale Joseph. Na me be the tormentor, the tormentor for corrupt and evil politicians and fake pastors like the Cassie. Pastor wey no know where he dey, whether na politician o, whether na pastor o, I will not know where Cassie dey. He's just a complete nuisance. Whether na influencer he be. So he doesn't know his left from his right. He just dey waka up and down. I have brought the petition. We have also wrote petition. This one, that one. I was just looking. I said, who be this one? Hana kina him. Oh, money. At least we have shown to the world that the power of the people, they say, vox populi, vox Dei. The voice of Edo people is the voice of God. I think they don hear. Kudos to all of you watching. Press share and thumbs up to all of you. We all won. We all won because na with una support, na we take dey do everything wey we dey do. Without una, we no dey. We all won. Vox populi, vox Dei. The voice of the people is the voice of God. And you can see we are winning. Even the 1999 constitution, the first paragraph, e say, "We the people." And sovereignty relies on the people. It is where government draw their strength. It is where government draws their powers, the people. And that's why I will continue to tell you, the day we decide that we want Edo to change, Edo will change. And that's why the way we are going, we are making sure that Edo becomes better. We will not allow touts and criminal elements to take over the state. Also, we want to appeal to the governor. We want to appeal passionately to the governor that he must now rely back to the people. He should put his strength on the people because the people are not happy. What the people want, he said, at least play by the rules. Play by the rules. The court, everything don tell you, reinstate our local government chairman. You are even overwhelmed with the security reports currently coming out from the nook and crannies of the state. Every day na one kidnapping, one killing, one wahala the other. See today na the protest for your side. They block everywhere because of wetin? Kidnapping. That they can no longer sleep with their two eyes closed. Everybody, How can you be sleeping like this? Eh? And you want investors to come into the state, and you want the economy to grow. How? How? It cannot. It's impossible. It is impossible. So we want to appeal to the governor. Do not let this your useless party people, this non-entity we have as party leaders, they don't have anything to offer. They are empty. I can guarantee you, Mr. Governor, even if they want to do a free and fair election, those leaders wey you think say they help you, they don't have vote. they will lose. So your strength should even be driven from the people. So why are you allowing these people to take over your government? A government that will not even last up to 6 months. Why not also make a name, even if na 6 months? People go come see say, ah, this man, na 6 months he do o, or na 7 months he do o, but the man be mean well. The man be wan restructure Edo. The man be wan try for here. The man be wan try for here. But listening to these disgruntled politicians, when Obaseki don retire, that they are now looking for government now for survival, they will continue to give you ill advice. Advice wey e be say, because at the end, na you, the buck stops on your table. Na you they go see the cause. Say, Okpebholo government. Na they dey call Ize-Iyamu government now. They dey call, wetin they call am? Charlie Temple government. Na you they dey call. Na your government they dey call. So, for your own good, go and reinstate those 18 local government chairmen and their vice. That is what Edo people has asked me to tell you. Just the way they don dey tell us to tell you say Ebo Stone is destroying this state, destroying both your government, and he wants to destroy himself too, like the way he's going now. We are also reporting to you now that Edo people want their local government chairman to be returned. At least it will release some of the stress you are currently facing security-wise. At least these chairmen, they understand the security apparatus of their various local government. They will be able to engage with security operatives, engage with these local communities to see how they can manage the security situation of those local governments. That's why I was bewildered. I was maniacally bewildered. I was confused when I saw a letter by the palace suspending 67 Enogies. I was worried. I was worried because whether we like it or not, this thing wey we dey think say na joke or politics, it is not. Everything no be joke or politics. No be everything that they use pepper body take dey do. That's just the truth. Whether you like it or not, these 67 Enogies, they are gatekeepers. They command fear and respect in their various dukedom. They understand the terrain. They understand how they engage with their people, security-wise, economic-wise. Suspending them like that and putting community in the hand of Ojonwe. Man, you, some of these Ojonwe in these communities, they are over 80, 90, 100. Some do not see, some cannot walk, some do not talk. Na those people you wan leave communities for? Let's tell ourselves the truth now. If you talk, you go die. If you no talk, you go still die. Na those ones una wan leave community for to manage? Come on, let's tell ourselves the truth. No matter the propriety or impropriety of the actions of this Enogie, suspending 67 Enogies, come on, it's too much now. It's like making these communities very porous. Because I know, according to the palace, this Enogie, they have heard against the palace. But the palace should look for a way to discipline this Enogie rather than removing them. Because removing them is exposing these communities, this dukedom, to external aggression, attacks, and all that. Those una Ojonwe, they no dey see o, they no dey feel right, they no dey fit do anything. What do they know? What do they know? I think the Edo State government should even be worried. Should even set up a committee to interface with the palace, to appeal to the Oba that suspending 64, 67 Enogie. Ha! It's too much now. Who tell ourselves the truth now? The Enogies, I don't know them o, but I'm only telling you, I know the role of leadership in community building and also the role of leadership in nation building. Or na those community youth leaders now una wan leave community for? Oh God. I tell una dey see this insecurity wey we dey witness so, e go continue, e go dey worse if we continue to play, because what we see in Edo is that everybody wants to play the ostrich. Nobody wants to bear the card. Some of these people watching me here and some of those who will continue to speak nonsense about me, who do not have sense, they know the truth, but nobody wants to bear the card. Everybody wants to play the ostrich. Me, I do not have any dog to fight. I will continue to speak truth to power till I die. They know the truth. This Enogie, they may not be perfect, but whether you like it or not, they've been able to bring little stability to their own communities. And these are the gatekeepers. Before you enter those communities, you must reach out to these people, whether economically, so they understand this terrain. Removing them and bringing an Ojongwere wey no know wetin e dey do, because these guys, majority, if you go around all the community, you hear say, they say the Ojongwere no dey fit dey waka o. Some e no dey fit dey talk. Na that one wan come take charge of community. Instead, you dey give room for these so-called youth leaders that are notorious, that are desperate. Before you know, this youth leader go even start to dey sell all the community land, because first dem know say Ojongwere no fit, no know himself. Dem know say Ojongwere don old. Sorry sef, no be no know himself. Dem know say Ojongwere, they are too old. They don't even know. They don't even fit waka. So wetin you wan do? E dey one place. Dem just come say, "Epa, sign." Epa fit not even dey see. Epa fit not fit waka. How many Ojongwere for this Benin wey dey less than 80 or 90? And when you don dey even dey reach that age sef, your brain sef don dey even dey format to dey think like small pikin. So what do they really know? So I'm appealing to the Oba to please temper justice with mercy, to also look for a way. You know, so for us, I think the traditional institution complements the role of government in any way. That's why you see say government dey pay this traditional ruler. If not, wetin dem dey pay them for? Why do they pay traditional rulers? It's because the traditional institution complements the activities of government. Ordinarily, before government came on board, what we had was a traditional style of leadership. So we cannot underestimate the role of the traditional institution in making sure that they ensure peace, stability in a state or a country. So for me, we will continue to say things the way they are. We will continue to say things the way they are. So the king, who is our royal father, must look for a way to manage this current situation, because Edo is gradually degenerating into a city of blood. Edo is bleeding. Edo is in turmoil.